Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pañakuna kayna chaykamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan sábado sábado punchawpi tarikullachkanchik ya 15 15 febrero killa chawpi killa kunanqa riki manam completochu chaynaqa ña waqtanpi aykunchikña kay febrero killatapas nispaqa marzo killaña hamuchkan nispaqa punchawkuna apurawllaman aviarukunqa riki. Bueno, chaynaqa willakuykunaman yaykusunchik. Mana kunanpaqqa kanchu nota introductoria, aunque na este kay parakunamanta rimananchik karqa, pero más nachataña más rapichamanña parakunamanta rimasunchik riki wawqillaykuna panillaykuna. Día sin sombra, mamallay mama imataq chayqa manas llantuy kanqachu chachallaw llantuypi chinkarunqaña chayna nimuchkan wawqillaykuna paykuna bueno, aunque kayta ya mejor nota introductoria nisqan nisunchik Lima y Callao chaymanta riki kay cenital del sol nisqan pasanqa pasanqa pasarqa kunan pasarqa y pasanqa paqarin mincha punchaw chaypis mana Limapi kanchu llantuy llantuy suwaparun llantuy chinkarun entonces ya llantuy kanchu Limapi runakunapa. Son fenómenos naturales mana pich aparun nispa está foto tomaykunwan mana llantuynin kanchu total may llantuy kan chinkarun lliwta may imapapas kay kaspichapapas kanchu llantuynin total kay warmipi tumpacha llantuycha ukuchampi tumpacha kay papa zapatollanmi. Bueno, son cosas, son fenómenos naturales. Bien, noticias internacionales qanman yaykusunchik apurawchallaman. Kaypita riki wawqillaykuna pallaykuna rimarisunchik kay Franja de Gaza nisqanmanta rikaw. Chaypi nichkan riki mana Franja de Gazamantachu sino karqa namanta kay Sodalicio Sodalicio kay chayman pertenecesqa kay Rafael López Aliaga paymansi riki mayor parte maykunqa herenciata quykunku riki qamyananachikuy nispa wakinkunapaq riki proceso judicial kachkan qunqaykita imawanqakupas qamya hapiykuychu nispa hapiykachinku caso Sodalicio. Chaymantam desde ONU, Organización Naciones Unidas mañakamuchkan kachun investigación nispa wawqillaykuna kachun investigación si bien pasarunña chay asunto chay investigación pasarunña incluso sentenciayuq chaqaya desde Roma, desde Papa de Roma niykaramun chay runakuna chay curakuna chay mana allin ruraq curakuna riki cargunkuta perdichunku chaymiki chay tayta Cipriano manaña curañachu mana chayllachu nintaq riki kay institución Sodalicio nisqan chinkachun nispataq kamaykachikamun miki chay si bien cierto karqa unayña pero kay Rafael López Aliaga riki aparamurqa riki a la palestra política nisqan wawqillaykuna pallaykuna imaynam chay tayta cura Ciprianita riki homenaje nisqanta rurayta qallaykun aw chaymanta testigokuna wakiqkuna defensor de derechos humanos rimanku tukuyta y kaqlla ña puñusqa kachkaptinña seguramente Aliagaman tumpanku pero no no creo no creo porque Aliagaman tumpaspaqa hukchuy dejanmanku herencianta karqa quitanmankupas karqa pero ña chinkasqaña. Qunqasqa hinaña kachkarqa, mana paqay qunqasqachu, pero ichaqa qunqasqa hinaña, porque unayña chay solarizomantaqa mana rimay karqachu riki wawqillaykuna panillaykuna, incluso antes de la pandemia. Hinaptinqa más o menos ya qunqasqa hinaña kachkarqa. Y chay Aliaga chaynata kaqlla politicaman kutiykachimunanku riki kay Keiko favorninpi rimananpaq fujimorismo chaykuna y mana riki piensarqakuchu riki kay astawan quneriruspan kay sodalicio último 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 puñusqa kachkaptin rikcharuspan chay chinkananpaq destinasqa kasqanta. Ahí ONU nichkan kunan ONU-mantaña manaña kayqa Papa Romantachu, porque Papa Romantaqa ña niykamunña chinkachun chay sodalicio nispa. Kunan ONU-manta nimuchkan riki kachun ya un CBR, Comisión de la Verdad y Reconciliación kachun nichkan, un CBR, abuso sexual de menores en la iglesia, iglesia ukupi chaykuna kachkan nispa. Católico iglesia ukupi chay investigación quizá hasta más kamas purirunqa rikaw. Chaynaq Comité de los Derechos del Niño chay ukumanta pacha kachkan comité especial riki kay ONU ukupi, mana kaytaq nimuchkan nachu UNICEFchu, sino es un comité de derechos del niño. Chaymanta nimuchkan imaynanpitaq mana justicia kanchu warmakunapaq, warmachakunapaq, sipaschakunapaq, musukunapaq, sipaskunapaq, paykuna sasachakuyman aparqaku, nachu kay religiosokuna chayta ruwarqa. Y manam kaypiqa religioso kasqanchu o militar kasqanchu o ima runa kasqanchu rakinan paytaq justicia, paytaq ama, paytaq pampacha, nada, nada, nada. Kaypi nichkan debería incluir a todas las víctimas. Llapachan víctimakunam justiciata tarinan ima víctima kaspapas nichkan en este tema de violación. Entonces chaynata nichkan kay tayta Comité de Derechos del Niño nisqan ukumanta kay taytakuna y CBR kachun nispa. Masta chay sodaliciota tiqupaykamuchkanku rikaw, tiqupaykamuchkanku. Esto tenía la culpa pues tayta Aliaga pues ima chay paykuna chay palestra política nisqanman kaqlla pusamuyta munarqaku kay curakunata. Chayñataq riki chayñataq caso de Trump wawqillaykuna panillaykuna, Trump no sé imanchik pasarunpas kay Trumpta. Bueno, como noticia kaptin willamusqaykichik, manan kayqa rabianchikpachu ni piensananchikpachu, sino son temas de geopolítica wawqillaykuna panillaykuna. Trumpmi riki aranceles nisqanta churachkan lliw llapa llaqtakunaman, socio o no socio, aliado o no aliado, todos tienen su arancel. Chaymi chay argentino tayta Milei nichkarqa riki, amaya ñuqaykumanqa ñuqaqa riki qamta eleccionpipas qampa votanankupaqmi argentino masiykunata riki Estados Unidos argentino masiykunata tanqarqani, ati qampa votaykunqa, ganaykunki, ya ves. Amaya ñuqa chaykutaqa yo soy fiel, fiel, qam hina kaqchalla ñuqa kani, yo soy de la ultra super derecha nispa. Chay Milei defendikullarqa. Imaninta kay Trump? No, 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 aquí todos, todos son nadie, hinaptin hasta Perú, Chile, llapacham paganan, amigo, no amigo, aliado, no aliado, socio, no socio, igual. Estados Unidos riki llapa producto ripun, rikaw, siempre kachkan negocio, chay comercio. Chaymanta nichkan wakin especialistakuna de que kay aranceles nisqan chay impuestota yapaykusqanwanqa chaywanqa wañuchichkan kay TLCs nisqankunata nispa. TLCs, Tratado Libre Mercado. Tratado Libre Mercadopiqa ima ninmi? Ama arancelta pagachinakusunchu. Solamente chay impuesto aduanero chayllata pagachaykuchunku. Ya como normal que cada unopa impuesto ka impuesto aduanero. Ya, entonces mancha arancelkuna kachunchu rikaw chay extra pagaykuna nispa. Riki chay TLC-kunata ruwarqaku y Perú achka TLC-kunata firmaykan incluso con Estados Unidos riki wawqillaykuna paniykuna, pero imanchik hapirun kay tayta Trumpta hinaspa riki ya llapachankum pagananku nispa riki. Pero yachanchik kay arancel pagaypiqa chay productokunata si bien es cierto empresakuna pagan, pero chay pagasqanta pitataq cobran? Los últimos usuarios. Usuario riki nisunchik ya. ya kay Perumanta rinqa chay paltaqa Estados Unidos, entonces chay arancelta rikaw 25% pagana. Entonces cada kilota apachunku 2 soles, 2 soleswan rikaw yapanqaku haykatataq, a ver, son 500 soles más, no, 50 céntimos, 50 céntimos más por kilo, entonces 2.50, 25%. Kilomanta rimachkanchik, mana rimachkanchikqa unidad minimantachu. Más impuesto aduanero, ya, 2.50, 3.50 maña, más flete, más viate, ya, 5 soles man kilo subir, rikaw, 5 soles. Entonces chay 5 soles taqa manami kay empresachu ya pagaruniña chay impuesto aduanero arancelta, imanasaqma bolsilloymanta pagaykuni ninqachuma, sino simplemente, y a ver, tantota pagarurqanchik, tanto gasto, tanto arancel, tanto pasaje, tanto rantimusqa llapachanta yupaykunqa, hinaspa chay comprador directota ninqa, kunanqa kay palta mana 5 solesllañachu, sino doble, 10 soles cuesta un kilo, chay 10 solesta pagaychik nispa riki estadounidenses runakunata o llaqta runata niykurun. Entonces palta peruana cuestarunqa 10 soles, es un ejemplo, o sea, quizá hay más, pues quizá hay menos, pues, menos pues cuestan, sino ejemplo pinalla chaynam karunqa nispa nichkanchik. Entonces pitaq sufrinqa Estados Unidos, mana paltallawan, sino todos los productos, por ejemplo, productos chinos, productos chinos, montón de productos chinos subinqa riki. Pero imapaqtaq pay nichkan? Porque paypaq huk pensamiento ya kachkan, porque geopolíticamanta rimasunchik chayna geopolítica nispa nichkanchik kay temas internacionales, chaymanta riki a nivel política internacional, chaymi chay geopolítica. Pero kay tayta Trump es nacionalista, ¿no? Como Antauro, ¿no? Es un nacionalista. Y Antauro puni nin riki, ñuqa reconocini tayta Trumptaqa nacionalista nispa, ¿no? Pero tayta Trumppa umanpiqa imataq kachkan? Huklawmanta hamuqkunas cuestachun más, por ejemplo, un palta peruano ya va a costar 10 soles y un palta estadounidense, aunque imaynataña hayk'aynintaña ruruchisqapas, ya va a costar 8 soles, 7 soles. Por lo tanto, preferinqaku riki más barato chanin rantiyta riki, por ejemplo, autos chinos, riki, autos chinos chayanqa riki manqa 10,000 solespa chanin haykamanta, más esta, impuestontin como 30,000 soles, 30,000 soles, dólaresninpiña rimasunpas, 30,000 dólares. Chayna chayarunqa riki hasta el último consumidor, mientras un auto estadounidense ya producción lliw pagasqaña son, aunque auto chino es 10,000 soles, y pero Estados Unidos pacha impuesto 30,000 man subirunqa, pero un auto estadounidense 20,000 soles, mana ni impuesto, nada más precio que producción de China, al doble, ¿no? 20,000 soles, mientras un auto chino 10,000 soles nomás, pero chay impuesto tenga auto chino subikurun 30,000, ¿no? Mientras estadounidense hermano subinqachu riki, más bien simplemente subichaykunqa chay transporte, algunas cositas, seguro, imachakunapas chayta subichaykunqa ya 22,000 soles, 8,000 solesta ahorraykuspa un producto estadounidense riki. Chaymi idean kay tayta Donald Trumpaqa riki. Ama mejor preferisunchik ñuqanchikpa rurasqanchikta. Entonces nichkan empresakuna, empresakuna kayllapi ruraychik imatapas y baratopa chaninta ruraychik. Si bien es cierto, fabricanqaku doble cuestanqa, pero como huk lawkunamanta yaykuq producto más cuestanqa, hinatinqa paykunapa anki precio kachkaptinpas barato hina cuestanqa riki, barato hina porque es producción nacional, mana paganqachu chay aranceles nisqanta. Incluso Perú, Perúpas mana salvakunchu kay aranceles pagaymantaqa, incluso más taraq nichkanpas chay megapuerto Chancay chayninta rinqa Estados Unidosman ima productopas mana paganqa chay 25% llata, sino 30% pagan, hasta más taraq riki kay megapuerto Chancay nin Estados Unidosman riqa paganqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayna rikaw kay asunto geopolíticamente kay Perumanqa, bueno, productos chinos más barato pachani chayamuchkan rikaw, productos chinos más hamunqa poco a poco. Kay año 25 tukuypaqqa bajarinqa rikaw, nisunchik kay año Navidad, año nuevo. Chaypaq más productos chinos chayakamunqa y bajanqa riki varios productos, incluso vehículos riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynataq chaynallataq, por ejemplo, kay tayta Adeaga riki alabakurun rikaw chay trenkunata, laqla trenkunata rantiruspan, mana rantirun sino regalaykachikuspan, porque manam rantipaqchu chayqa regalopiqa nichkan, pero si bien es cierto regalopaq, pero apachimuyninqa siempre cuestanqa rikaw, mana riki gratischu apamuspan muntuykunqa rikaw. Entonces chaymanta rimaspa hina estadounidenses, senador estadounidenses imanintaq imaynamá chay laqla trenkunataqa, chay contaminaq trenkunataqa rantikusunqa llaqtakunamanqa, chayqa pinqaymanmi churawachkanchik. No debemos exportar trenes contaminantes, porque chay 40 wataywan chayqa totalmente contaminantes chay trenkuna. Mana allintachu. Entonces llapan ama chay pasakunanpaq kunan leyta ruwaykusunchik, prohibido kachun chay laqlakuna kay como caso al Perú, ama chaykuna apachi kachunchu, porque chayta utilizanqaku, chay trenkuna dieselta utilizakunqa, maqtachata husnikunqa, qachachanqa, contaminanqa medio ambiente, es un tren contaminante kunan kachkanchik rikaw, chay tiempo de lo que es contaminación cero utaq riki chay protección medio ambiente chaykuna riki, chay Agenda 2030 cumple rikaw, chaypim kachkanchik. Entonces kay Aliagapa chay tren regalachikusqanqa contaminansi, qachachan wayrata. Mana kaytaqa nin kani periodista peruano o algún político, no, porque ña rimay tukurunña kay llaqtanchikpi kaqkunaqa, chaytaqa riki como es un peruano kasunakuy kanchu, pero kunanqa pim niykaramun a un senador estadounidense. Chay publicasqa kachkan yaqa llapachallan medio de comunicación rikaw y Rafael Aliagata rikaw, Lima potencia mundial wawqillaykuna pallaykuna, kaypi pinqayman churaykullan kay senador estadounidense y a la vez chay empresa chay Peruman chay laqla trenkuna regalamuqtapas. Entonces chaqay ñawinchikta kichariykun chiqatapuni chay tren riki mana allin tren kakullasqa rikaw, había sido un tren contaminante. Ya está, chaykunata rikunan yachashkanchik riki wawqillaykuna panchallaykuna. Siguispanchik, siguispanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay noticias internacionales nisqan kachkan. A ver, vamos a ir. Pitaq riki nin Estados Unidos y Rusia riki parlarinankupaq preparakuchkanku. Imamanta parlarinqaku? Parlarinqaku guerra Rusia y Ucrania. Imayna chay guerra apakuchkan. Chayta seguramente Estados Unidos ninqa riki, porque ña nirunña pasaq mensajekunapi ya Rusia de una vez chay guerrata tukupay. Y Estados Unidospas niykuruntaq de una vez de una vez Ucrania amaña chaskiñachu chay qullqita, por lo tanto manaña qullqitapas apachinñachu, pero niykuruntaq chay guerrata tukupayninman churaychik nispa. Pero imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna, imataq pasakurun de que kay Ucraniapis kachkan chay tierras raras nisqan, principalmente chay Donetsk nisqanpi, chay Rusiapa dueñoyasqanpi. Chaytas kay Estados Unidos munapayachkan porque manaña riki Chinamanta atinñachu rantiyta chay tierra raras nisqanta, porque hinaspapas chay aranceles nisqanwan wicharikurun chay tierras raras. Chay tierras raras nisqankuna, o sea, allpachakunaya riki, allpachakuna kan especial. Chay allpachakuna riki sirvikun kay chipkuna ruranapaq, mana kay chipqa siliciomanta. Silicio, silicio chaymantam kay chipqa. Pero ichaqa chay componentes, algunos componentesitos chaysi chay tierra rara nisqanmanta. chay especial allpachakunas kan riki incluso chay naves espaciales nisqanku utilizanankupaq, robótica nisqanku hukkunapi utilizanankupaq riki achichilla allpacha cuestakun pero especial allpachakunas riki. Entonces chaysi tarikuchkan kay Donetsk nisqanpi, chaytas kay Estados Unidos munapayachkan. Seguramente ninqa riki aw ya kay huknin llaqtakunata apakuy ichaqa chay tierra raras nisqanpi kaqta entregaykuway y ya kaypi pazta firmaykusunchik sin la presencia de Ucrania, sin la presencia del tayta Volodymyr Zelensky. Mana payta qayachinkuchu, haqamuya Zelensky parlarisunchik ya kimsanchik chay guerra. No, no, no. Solamente entre Rusia y Estados Unidos chay parlakunqaku. Entre Trump y Putin. Chaypaq riki ña preparakuchkanku ñata inician contacto para preparar un encuentro nichka tupanakuyta paykuna rurayta muchkanku riki un cumbre. Zelenskyqa imanin chaypi Zelenskyqa ñuqanchikpa ari o manam nisqallanchiktam kasuchaykunqa. Firmanankata firmaykun, mana firmanan kaptin firma ñuqam Estados Unidos nichkan ñuqam firmaykachisaq. O paypa sutin firmaykusaq y simplemente tiene que hacer caso. Mientras kayta uyarispan imanichkan ya Europa, OTAN, chay Ucrania defendeqkuna imanichkankuya wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, este, imaynanpi kay nichkan rikaw? Kay llamada telefónica nisqantas chaskiykunkuña rikaw. Y Zelensky está obligado, obligasqa kachkan chay acuerdo respetananpaq. Aunque ari ninqa mana ninqa, obligado, pero ichaqa parlarinqaku rikaw Trump y Putin. Seguramente Trump ninqa chay Donetsk chay allpataya kutiykachipuwayku ñuqaman quykuway, ñuqayku natari kay Ucraniata administraykusaqku, guerra tukurunqa, wakiqkunata allpakunata apakuy, seguramente Crimea, este Donetsk y Lugansk ninchu chayta apakuy ninqachu, imatay piensachkanku, seguramente Rusiapas mana faciltaqa ari niykurunqachu rikaw, o quizá un acuerdo comercial tal vez. Ya sabes que kay guerra tukursunchik chay tierra raraykita pero ichaqa rantikuwanki baratuchallapi nispapas nirunqaku, o simplemente ya kay iskay llaqta kachun totalmente autónomo independiente, ama qampas ni ñuqapas mitikusunchikchu nispa, pero Estados Unidos es traicionero pues, ama qampas ñuqapas mitikusunchikchu nispa niykurun, obligaykurun, hinaspañataq empresankunata kachaykunqa, hinaspañataq chaymanta rantiparunqa rikaw con tema de privatización o tema de venta rikaw comercial. Bueno, tiene sus trampitas, pero geopolítica es geopolítica, panchallaykuna, chayna kachkan kay análisis entre guerra Rusia y Ucrania. Chaynata riki para el mundo católico, para el mundo católico tayta Papa de Roma riki hospitalpi tarikullachkan grave, nichkan grave, porque kachkan afecciones pulmonares, infecciones vías respiratorias, fiebre, chaysi kachkan riki, o sea, broncochiki kay gripintin hapirullan riki ñuqallayta hina rikaw, es simplemente bronco riki hapiwayta munachkanchik rikaw, no son gripes, sino es bronquitis rikaw. Imaynanpi kay fichakuna chay hapikun, porque kay fichakuna riki wayrakuna apan chay polen nisqan, chay polen es este chay afecciones respiratorias nisqanta apamun. Sichu más alérgico kanki, alérgico al polen, hinaspa ratullan unqurqarinki chay polen nisqanwan rikaw. Si no es alérgico al polen, chay chiri o imakunapas unquyman apaykusunki, principalmente kay enfermedad respiratoria nisqan. Entonces seguramente chay pasakuchkan rikuwan Italia lawpipas, kay ñuqanchik lawkunapi imapas waytarisqanrayku riki sarakunapas lliw taspiykuptiki ruyaq llañamiki wichirin, chaypam sutin chay anqillullaña, anqillullaña o polvollaña. Ya ñuqaqa nini imataq kay purun chakrapi mana carrokuna purinanpi, imataq kayqa polvo lliw tiyaramusqa, a ver nispa taspiykunki talluchanta, o sea chay sarata rika chay tulluchanta, hinaptinqa wichirimunqam polvo achkallaña, hasta pisquchakuna tiyaptinpas, chaypam sutin polen riki. Allinmi chaychakuna tiyan riki sara hawachanman, sara hawachanchikta riki fecundación nisqanta ruwananpaq grano, grano sarakuna puqunanpaq riki son temas de lo que es polinización. Chaykunataqa como mana ñuqanchikqa yachanchikchu, simplemente uruchakuna chay polinizan riki wawqillaykuna panikuna chay añachanta mikuspa. Entonces posiblemente sea pues por kay temporada riki, temporada nisqanwan kay porque qayna watapas unqurachusmi kay tayta papa, runakuna siempre unqun, ñuqallapas kay fichakuna siempre, no sé si creo que país tenemos alergia al polen, algo así, no sé, siempre kay fichakuna yaqa, es alergia, prácticamente es una alergia, no es una enfermedad, es una alergia. Bien, entonces chaykuna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan riki kay mundo católico nisqanpipas. Chayñataq riki chaynallataq, a ver, kaykuna nisqaqa rimarisunchik kay fenómenos de la naturaleza nisqanmanta. Accidente de tránsito pasakurun kay Castro Virreina nisqan lawpi, imaynanpi ancha parakuna kasqanrayku, ancha parakuna kasqanrayku riki carreterapas lluchkaniq hacha riki lluchkaykuspan wichiykun mayuman wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw kay kilómetro 67 tramo 5 nisqanpi wak provincia Castro Virreina wawqillaykuna panichallaykuna pa Castro Virreina Huancavelica, pues Huancavelica wak Lima Jawarina. Chaypi chay auto riki kasqa riki hasta mayukama wichikuykullasqa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku carretera miki mal kachkan y kay parakunawan lluchkaniq kachkan. Y a la vez mana chayllachu, sino parachaykamuptinqa hasta ñankunapas chay neblina nisqan puyu puyuwan riki tapaykusqa y chaypitaq riki apurawkunaqa qunqaytapas riki pantaykullanpas carron apayta y chaynakunapi kay accidente riki wawqillaykuna pallaykuna son factores climáticos nisqanwanmi chay accidenteqa pasakurun nispataq riki willakamullachkanku. Y chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay parakunamanta rimarispaqa kay Ica lawtas ancha anchata afectaron. 2800 wasikunas riki wawqillaykuna pallaykuna afectados, viviendas afectadas, 23000 wasikuna wawqillaykuna pallaykuna. 14 wasikuna paqway riki paqwayta riki perderachin nisunchik, perderachin, wichiykarachin, imaynanpi porque llumpay parakuna riki wak Ica lawtapas afectachkan, mana kikin Icatachu astawan kay alto urqukunata y chay alto urqukunamanta riki kay wayqukunañataq wak costa lawman ripukuchkan. Nazca igual, Nazca chaypipas ancha afecta, incluso nichkanku chay líneas de Nazca nisqankunatapas afectaronsi wawqillaykuna pallaykuna, nichkan riki Indeci, nimuchkan riki kay nisyu parakunaqa afectachkanmi, hay 2817 viviendas chaynan kachkan afectasqa kay fenómeno natural nisqanwan riki, nichkantaq 200 hectáreas de cultivo tukuy rikchaq tarpukuykunatapas lliw se afectaron wawqillaykuna pallaykuna kay costa lawpi principalmente kay Ica lawpi riki Nazca lawpi incluso chaypiqa hasta peajekunapas yaku chawpipiñam riki tarikullachkarqa, son fenómenos de la naturaleza riki wawqillaykuna pallaykuna, fenómenos de la naturaleza. Entonces, incluso kay comunicadokunatapas chaqchuykaramunku a través del Ministerio de Defensa, a Oficina de Gestión de Riesgo y Desastres, Riesgo y Desastres. Chaynintakama chaypitaq riki llamkaykuchkanku Centro de Operaciones de Emergencia Sectorial, el COES, COES, el COER, chaykuna llamkachkanku y a través del Ministerio a través del Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social y Cultura, chayninkunata a través de programas como Foncodes, chay Foncodes Pensión 65 wasinkunapas lliwsi wawqillaykuna afectasqa karun, ni los programas sociales mana riki respetasqachu karun, claro, pues para naturaleza imam chay respetan. Incluso chay oficinakunapas ya carpakunapiñas atendichkan, porque incluso nichkan riki reevaluachkankus chay zona de reserva arqueológica ingenio nisqan chaypi kachkan riki chay jeroglíficos, línea de Nazca, chaykunatapas chay reevaluacionmansi churaykuchkanku. imaynam quizá chay punta abuelokunapa rurasqan chay figurachakunata riki aw sasachakuyman o afectaron o imatapas rurarunpa riki aw. Entonces kaqay kachkan comuna distrito de Ingenio, comunidad de Changuillo, Santiago, Parcona, Santa Cruz, chaykuna riki afectasqa tarikullachkan. Chaynata riki a través Centro de Operaciones de Emergencia Nacional COEN, chay nacional riki, paykunapas nichkan qawan qawanñam kachkanchik imakuna haykakuna pasawasqanchiktapas nispataq riki, tanto COEN, tanto COERCA, tanto COAS, llapanku llamkaykullachkanku riki kay asuntokunapi. Chaynallataq riki kay partemanta tukunanchikpaq niwachkanchik Senami niykaramuwanchik estamos alerta naranja kunan kunan seguramente tukuy tuta parakunqa paqarinpi seguramente nichkanku pronóstico de lluvias kimsa punchaw kunan paqarin hasta lunes hasta martes kamaraq huk lawkunapiqa nichkan rikaw y may llaqtakunas afectasqa kanqa según Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología SENAMI wawqillaykuna payqa 15 llaqtakuna entre la costa y la sierra, costa y los Andes, mana sierra nispa siempre, siempre sierra o paykuna nin Andes manam sierrachu, costa y los Andes riki wawqillaykuna, por algo se llama cordillera de los Andes, no se llama cordillera de la sierra, pues, ¿no? Entonces, claro, región natural churaykusqan costa, sierra, sierra nirunku riki, no, es costa, Andes y selva. Entonces, corregisun chay wiraquchakunata, manachu yachankupas Españakuna kaspami wakpim kan riki urqunku sierra sutiyuq riki, chay costumbraspanku chay Españap churinkuna riki mana chay sierrata qunqankuchu. Entonces nichkan riki parakuna kanqa ancha fuertekuna, ancha tumpakuna, ancha sumaqllaña llampu parachakunapas kanqataqsa kay kimsa punchaw nichkan riki. Chaynata kay aviso meteorológico número 53 nisqanta riki churaykamullanku riki wawqillaykuna panichallaykuna nichkantaq wakin lawkuna alerta naranja, alerta naranja cualquier momento alerta roja riki wawqillaykuna panillaykuna kakullanman chaynata niwachkanchik aytapas domingo 16 lunes hasta martes incluso niwachkanchik riki ñaqapas wichikachaykaramun chaysi alto urqu lawkunamanqa sobre 2800 metros sobre el nivel del mar chaymanqa chayarunmansi runtu para chikchi para hasta lastakunapas wawqillaykuna hay los 4000 metros sobre el nivel del mar va a caer nieve niwachkanchiktaq nieve chay lasta chayarinqa hinaspataq kanqataq descarga eléctrica, ráfagas de viento, mamallay mama wayra achuqapas kakunqataq imaynanpi porque nichkanchik riki lapukamuchkanmi riki chay anticiclón del Pacífico nisqan wawqillaykuna pallaykuna hinaspataq nichkankutaq qunqaychallata chay fenómeno del niñopas qawanchik rikurinmanmi chaykunamantapas qawan qawanlla kasunchik nispa. Bien, kay partemanta rimayta tukupananchikpaq mayqin llaqtakunas afectasqa kanqa Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Pasco, Piura, Puno, Tumbes wawqillaykuna panichallaykuna chay llaqtakunata afectaykullanqa riki ancha anchata wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yapaykusunchik Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Lima, La Libertad, Lambayeque, Ica, Junín, Pisco, Piura, Puno y Tumbes, Limantinkuna chaykuna afectasqa kanqa wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces qawan qawanlla kananchik ya cuidawan cuidawan illaspapas porque carreterakunam chakakunapas chakakunapas wichiyta qallaykun chaqaya Chancaypi chaka wichiykun Arequipapipas chakakunas wichiq hinaña kachkan no sé maykunamantaña chay reportekuna chayamuchkarqapas chakam wichiykuqpaña kachkan chakam alayrichallaña chaka igual kay paqchapas paqcha lawman rinapas igual chakanchik alayrichallaña kachkan mana chayta autoridadkunapas qhawaykuchkanchu mana qhawaykuchkanchu autoridadkuna kay paqchaman rina chakapas wichiykuqpaqña kachkan wawqillaykuna pallaykuna apinasllaña sayachkan sichu masta lukuchaykamunqa masta naykuna nispaqa chay chakata riki prácticamente destruirunqa nisunchik ya, destruirunqa imaynanpi porque ukunta riki pues si bien hawanta purikunki hinaspaqa chakanta formalninta purichakuchkanki pero ichaqa ukunta vaciaron riki wawqillaykuna pallaykuna chay para riki lluqlla vaciaron ukunta. Entonces chay riki kachkan refuerzo nisqan ruraykunapaq riki facilmi kachkan kunanqa chay refuerzo nisqanta ruraykuspa riki ama wichiykunanpaq ukunmanta trancaykamuy riki con materialcito pues no material noblewan riki chaywan riki ukunmanta ukumiqchamanta trancaramuna kanman ama wichinanpaq riki igual manachum chayta ruraykullanqaku paqchaman chakapas chinkarunqa wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces ya ves tukuy hinastinpi kaykunaqa pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna manamiki chakanchikkuna incluso dibujochakunapas redes sociales purichkan riki punta awilukunapa inkakunapa chay punta runakunapa rurasqan chakaqa wiña wiñay chaka waranqa wata waranqa masnin watakuna 500 wata chakaqa hinalla sayakuchkan forma formal. Mientras engañeronchikkunapa chakanñata, engañero siempre dice, porque es un engaño, pues wawqillaykuna pallaykuna chay construcciones. Engañeronchikkunapa o arquitectonchikkunapa rurasqan chakañataq wichirikuchkan manapas watallapi, manachu waka naman waka este kay oreja de perro nisqanpi chay manachu chaka manapas watapi wichikuykusqa. Huklawkunapis manachu iskay watallamanta hina wichikuykuchkan kaqaykunan chankay chakapas musuqlla musuqlla hayka watayuqllaraq waqa chaypis wichikuykunña. Chayna chakakunaqa riki kay kunan arquitectonchikkunapa y engañeronchikkunapa rurasqan chakakunaqa. Mientras inkanchikkunapa chakankunaqa inkañan inka chaka wiñaypaq wawqillaykuna panichallaykuna igual huklawkunapipas chakakuna riki wiñaypaq rurasqa. A ver, más más rimari wawqillaykuna pallaykuna, a ver horanchik kachkan, horanchik kakullachkasqa achkallay achkaraq. Mayqintataq rimarasunchik política otaq huknintachu? Mejor hukninta rimarisunchik, politicata paqarinpaña dejasunchik rikaw. Entonces rimasunchik kay namanta kay mikuykunamanta. Mikuykunamanta rimasunchik. Ahí está, FDA ordena retiro de la famosa marca de atún de supermercados por presencia de bacteria mortal. Clostridium botulinum nisqan chay bacteria riki wawqillaykuna pallaykuna kay atunpi kachkan, un atún mana kaypi sumaqta churaykamun ima atún chay, pero igual. Entonces últimopim kay purichkarqa riki diferentes productos, por ejemplo Coca-Cola, Coca-Colata Europamanta lliw wischuramunku chay gaseosa Coca-Colata riki tindakunamanta porque kasqa riki veneno tóxico riki. Entonces ya huk musuq productokunaña yaykuchkan, ya corregiykusqaña riki chay toxicidad nisqankuna corregiykusqakunaña. Y chayñataq diferentes diferentes productos, diferentes productos wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo el champú Johnson, chay champú Johnsonpas peligroso wawqillaykuna pallaykuna, peligroso, cancerígeno. Chaymanta achka productokuna wawqillaykuna pallaykuna mercadopi kachkan totalmente cancerígeno, especialmente kay envasasqakuna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykunataya redes sociales yaykuspa qhawaychik hinaspaykichik prohibikuychikña qamkunapas, porque wakiqsi cancerígeno, wakiqsi kay bacteria mortal, wakinñataqsi tukuyniyuqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna chay mikuykunas igual frutas, verduras, qaynipakuna rimarqanchik frutas, verduras, alta toxicidad llumpaychata tallichkanku llapa productorninchikkuna chay química nisqanta, llumpaychata tallichkanku chay química nisqanta, atin chay productokuna riki lluqsikamuchkan alto contenido pesticidas, fungicidas, productos agrotóxicos wawqillaykuna pallaykuna, hasta piñapas, piñapas chay qarachanta a veces timpuchichakunchik, yaku timpuchi añajo piña, pero kunanqa manaña piña yakutapas tomanayawanñachu. Chay uchkuchan uchkuchankunapi riki chay agrotóxico nisqan wawqillaykuna winakurun, hinas yaku timpuchaykiman lluqsikaramun hinaspaqa venenochataña tomachakunki riki. Igual, ahí está también diferentes productos como la uva, uvapas llumpay agrotóxicoyuq nichkanku, Imaynata chay exportanankupaq ruruchichkankupas, seguramente chayta controlaspallachiki, aw. Chaymi Limapi o costa lawpiqa ruruchinku llapa chay este mallachapa ukuchallanpi riki wawqillaykuna pallaykuna, mana chayman oropas, polillapas ni llama llamapas yaykunñachu riki, aw. Malla ukuchallanpiñam uywanku ima frutakunatapas wawqilla, hasta polvopas chay mallachallanmanñam tiyan, manañam plantachanmanqa. Entonces chaykuna kachkan diferentes productos, por ejemplo, cebollita china, papa, papa totalmente agrotóxico, verduras, verduras, tukuy rikchaq verdurakuna, principalmente kay llaqiyuq nichkan col, lechuga, apio, chaykunapas lluqsikamuchkan totalmente agrotóxico, contaminantes. Chakramantas hamukuchkan contaminantes y kay llapa industria de la comida enlatada nisqan chaykunapas igual contaminawachkanchiktaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya Coca-Cola, manan Coca-Colata upyanachu, mejor ya riki yaku timpuchata upyachakuy riki, miskichata riki, wawqichalay panchalay azucarchaytapas qamyachallatapas, chay wawqichalay panchalay, mana chayqa ima pasarukunqa, vennakuchkanki riki kikillayki kay productos agrotóxicos nisqankunawan y productos contaminantes. Son redes sociales yaykun hinaptinqa cantidad de productos, no sé, a propósito hinaña llapa productokunata denunciachkanku, incluso chay palomitas de maíz, claro, chay palomita maíz wasikipi rurakunki, gustuykiman imaynachatapas, chayqa limpio niqraqyá, pero hamuchkan chay palomita de maíz industrial, chaykunarika chay qillakunapaq, chaykunapas mamallay mama alto contaminante nisqaniyuqsi hamukun. Entonces ya prácticamente venenollataña mikuchkanchik kay lawninta wak lawninta, imanankima munay mana munay mikunku venenota riki, porque mana kanchu producto alternativo. Chaymi niwachkanchik ya productorkuna ya wakiqkuna riki cambiachunñu chay producita riki ya que haya pues productos agroecológicos nichkanta riki, ari chay productokuna kachkanmi. Llaqtanchikkunapi ruruchichkanku, por ejemplo, papas nativas, papas nativas libre de agrotóxicos, libre de contaminantes. Quizá riki mana sumaq lluchkay lluchkaychachu, llipipipichkaqchu, punkiy punkiychachu, sino tumpa chipruchapas, qarapasqachapas, uruchasqakunaraq, ñawa, chaymi ichaqa meske meske sano sano, chayqa a veces uruchanta millakuchkanku, atitaw uru nispa, ancha uruchaywanmi wawqillakuna sano. Sichum chay uru mana wañunqachu, hinaptinqa astawan qamta hampiykusunkiraq chay mikuyqa, mana urunchu no mikuy riki chay mikuy, papa kaspa ima kaspapas. Pero chay papa sanuy sanuy mana ni urupas mallinchu, chay papaqa venenasqa, mana urupas munanchu riki, urupas mikuspaqa wañurunman o wañurunñapas quizá, y runapas mikuchaykuspaqa ya chaymi llapa runa kachkan riki, yawar unquywan, kachkan cancerwan y tukuy unquykunapa ihusqan wawqillaykuna panchallaykuna. Cambiando de tema wawqillaykuna, cambiando de tema, kay asteroides nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna, kay asteroides nisqansi riki hamukuchkan kay pachaman, chaysi nichkanku kay 2032 watapi ña watantapas churarunkuña. Hayka watallanta faltachkan, 7 watallaña wawqillaykuna, 7 watallaña porque kachkan 2025 a 2032 hayka watata faltan, yupaya. Entonces ya 7 watallaña faltachkan kay pachaman chay asteroide chayamuspan sasachakuyman apawananchikpaq, imaymansi tiyamunqa o maymansi wichimunqa, wichimunqa kay Sudamérica nisqanman, incluso nichkanku Colombiaman wichimunqa nispa. Sichum Colombiaman chiqaptapuni wichiramunqa, afectasqa kanqa Venezuela, Ecuador, Perú, lliwcha afectasqa kasunchik kay Sudamérica nisqanpi. Porque chayqa alto altomanta ya bomba hina wichimunqa riki, hinaspa tuqyanqaraq riki wawqillaykuna, hinaspa polvotapas huqarinqaraq. Nichkanku chayqa machullay machu nichkan wawqillaykuna pallaykuna, hayka metrosniyuq kachkan nichkanmi 40 a 100 metros de largo. 100 metros de largo, huk cuadra, cuadra say wawqillaykuna machullay machu rumi. Chaysi hampukuchkan wawqillaykuna pallaykuna nispa niwachkanchik, chayta ña alerta nisqanta ruwarunqa hayninpa rimarirqanchikña. ONU, ONU niykaramun chayta alerta, NASA igualito dice alerta. Entonces, igual Bibliapas nichkan alerta, oh, chuya qillqaypas nichkantaqmi alerta riki, Biblia liyiqkunapaq. Entonces, ya ves, hasta las piedras hablarán nichkanchu, mallay mama. Pues hay que prepararse nomás, hay que prepararse nomás. Kaywanqa qallakuykunqa ima ima sasachakuyraq chiki aw, sasachakuy kawsakuy. Chay chayaramuspaqa as tutaykakunqa kimsa punchaw manas intitapas rikusunchu, ya chayaramuspaqa lliw polvota qusnita altoman manachu. Qayna wata kañakuy kaptin ni urqupas rikukurqañachu, todo yanallaña, igualito manas intipas qhawakunqachu nichkanmi kay wichiykaramuspan riki chay afectaruptinqa. Entonces, bueno, faltachkanraya, faltachkanra, así que hay que acumular. Chaymi kay huk law llaqtayuqkunaqa riki chay imapas sasachakuy kaptinqa uchkupi pakakunankupaq chay uchkukunata machaykunata lliw ruwakurunku principalmente Estados Unidos y chay Hawái nisqanpi y chaynataq riki Europa nisqanpi, Europapi Españapi, Franciapi, Inglaterra, chayku kakuchkan machayllaña, tuqullaña allpa ukupi chaypi kakuchkan wasikuna machullay machu wasikuna tawa pichqa wata chunka pichqa chunka watakuna yachakunapaq hasta kay sasachakuykuna chinkallankam. Así que Sudamérica está en peligro, principalmente Colombia nichkanku, Colombiaman chayamunqa chay tayparunku. Pero kaymanta pinsarispa wawqillaykuna paykuna, a veces kay ciencia, no sé, maykamay, a veces ciencia, ciencia, ciencia nispa wakiqa qhinchikuykunku hinaspa cienciata creenku yaqa taytachamantapas mastaraq riki, está bien, los creyentes de la ciencia. Ari ñuqanchik creenchikmi cienciapi, pero creenchiktaqma Tayta Diospipas. Entonces Tayta Diospa voluntadmi kanqa riki kay asunto. Hablando de lo que son los planetas wawqillaykuna pallaykuna, niwanchik ciencia riki kay pelota hina riki kay planeta, pelota hina. Hinaptin kay mana chayllachu, sino kay pacha muyuchkan intipa muyuriqninta nichkan, pero ichaqa sichum kay pacha muyuchkan este rotación nisqanta, rotación en su propio eje, ya chaynata ruwachkantaq intipa muyuriqninpa traslación y chayñataq riki kay sistema solar nisqanpas purichkantaq en lo que es vía chay movimiento este del sistema solar chaypis kachkantaq. Entonces chay kimsan kachkan chay movimientokuna hinaptinqa imaynanpitaq yacharunku de que chay quizás waklawpi kachkaptinchikpas chay rumichaq pasarunqapas. Entonces me parece algo raro wawqillaykuna pallaykuna chay tierra plana nisqanpi tupan riki tierra plana nisqanta qawanku hamuchkanña asuykamuchkanña asuykamuchkanña maymanta a ver asuy wakman punim chayarunqa ya ves. Chaymi fácil ya riki tierra planapiqa, pero en tierra redonda con tantos movimientos, rotación, traslación y un movimiento, no sé, más su tiempo, porque el sistema solar igual está en movimiento de traslación. Medio raro eso. A veces cienciapi mana 100% yo creenichu, algunas cosas sí creemos. Lo que es la ciencia genética, ciencia genética, sí, ¿no? Chaynataq ciencia atómica chay existen, ¿no? Energías nucleares, energías atómicas, energía, un montón de energía, sí, existe esas cosas. Avanzachkanku, pero chay científicokuna allinta taqwichakuykuspaqmi, kaytaqa taytacham o hukaqnin imapas yachaysapa runam unancharqa, manam kayqa kikillanmanta paqarimuqchu como acá caso de Charles Darwin nika, runaqa munumantan hamun nin, Charles Darwin. Y como caso de algunos, pues algunos, ¿no? Ninku riki, ha habido por evolución, ha habido por selección de especies, etcétera, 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 pero hay cienciata masta sumaqta taqwichakuykunki derechuchampi, hinapaq haypanki de que ciencia de la genética llaraq. Mana creenchu ciencia de la genética chay evolución nisqanpi, todo ha sido creación, por lo tanto existe algo o alguien. Mana Tayta Dios creeqkunapaq. Ya, entonces chayta pasasunchik, chayta pasasunchik, kay huknin willakuymanñataq. Aquí está. Imataq kay. Según la encuesta, bueno, política no rimananchikchu karqa, esto vamos a pasar para mañana, no queremos hablar nada política, no sé, imaynanchik kayta copiakurunchik kayman. Vamos a pasar esto también igualito, pero entonces no sé qué hemos hecho. Ay, ay, ay. Churarunchikpas kaypi. Bueno, chaykamalla karqa willakuykuna, wawqillaykuna, pallaykuna, ya son prácticamente 10 de la noche. Entonces ya paqarinpaña kay algunas cosas, política, el sistema, chaymanta rimachasunchik, ripuchakusunchik, samachaykusunchik, ya tiempowan wawqillaykuna, pallaykuna. Paqarinkama tutamantakama. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Último minuto manaraq ripuchakuchkaspa último minuto wawqilla. Igual yunkapas kay Brian nisqanpas chayna yaku chawpipis kakullachkan, incluso fotokuna, videokunapas chayamuchkan, chayta qunqaykullasqanchik rikaw. Lliw sayparun riki wasikunaman, incluso fotokunata ayta resiste Brian chaypi chaqchuykaramunku. Llapa plantacionkunas wakiqpaq chinkarun, llapa tarpukuynin wasimansi lliw yaykurun, hasta refrigeradoranku llapanankunatapas hasta uywachankunatapas challpakamuchkanku yaku ukumanta yaqa challwataynaña. Igual maquinariakuna yanapaytaq yanapakuchkan, limpiezata rurachkanku, pero chaynataq reubicación nisqankunatapas rurachkankutaq kay yunka lawman nishuta afectaron kay parakuna wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapi sasachakuy kachkan kay yunka lawmanpas ikallamanta rimarunchik igualito por Arequipa, Arequipa lawmanpas chay sasachakuykuna kachkantaq wawqillaykuna pallaykuna Arequipa lawman, Ica lawman y kay yunka lawman kay San Pancho chay Rosario chaykunapas riki yaku hawanpiña kakullachkan y más para hamukuchkan y chay parakunawanqa seguramente más sasachakuy kakullanqa. Bueno, ahora sí, chay partechata qunqachaykusqanchik rimaykuyta ampliaykamunchik y seguramente hamuq punchawkunapi masta rimarichkasunchik. Ripukunchik kunanchikqa. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.